Pinangunahan ni SP member Ian Irvin Gallo, Chairperson and Committee on Air, Water and Land Transportation and Sangguniang Panglungsod de Ciudad han Borongan, kaupo dira SPM Engineer Melchor Aragog, SPM Fritz Bailonoy, nga mga kausa komitiba ang gindumarang nga committee hearing nga nasabi nga komitiban Lunes, Marso 12, aging buhat sa City Mayor's Conference Room. Gintrataran nasabi nga committee hearing nga ginsalawad nga petisyon han Borongan City Alliance of Tricycle Operators and Drivers Association o BC-TUDA kasumpayan tricycle fare metric sa syudad kundi gintalakay adtong mga proposisyon in makatadengan nga fare adjustment sa pamasayan tricycle sa syudad ng Borongan. Kadengan hindi gintalakay liwat ang posibilidad in pagpatuman ng fuel subsidy ang lokal nga pamunuan para ang mga trike drivers operators sa syudad. Ang nasabi nga mga proposisyon inigpapadanga tagilayon kan Borongan City Mayor si Ivan Dayan Agda. Samtang gintratar liwat adtong report nga reckless driving incident sa Barangay Sungko kundi iginaaligarin isa nga vans for hire. Ini nga mga insidente igimplastaran mga opisyalan Barangay Sungko ang nasabi ang committee hearing. Tinambong hiniya katitirok adtong mga membro ang Tricycle Franchising and Licensing Board TFLB ang hintutungdan nga mga kawani ang lokal nga pamunuan, mga presidente, ang mga tricycle operators and drivers associations o TODA, pirang nga trike drivers, mga opisyal ang Barangay Sungko nga pinangunahan ni punong Barangay Liz Linicart o ang representante han GATSCO. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.